An apwoyo matek tutwal, apwoyo matek Acholi, atamo ni kong adug awac gin mo manok i kom lok ma neno acan okati kwede ma lukke ki kit Acholi tye kwede. Ento man lokka pire tek macalo Acholi ko wuniang wuwiny ki kore ki kore ngo ma an abiwaco. Gin ma ca okene wun pe wungeyo en aye abicito ka wacone-ni. An awaco ni peko ka Acholi en aye acana pi tyen lok magi, Macalo Acholi Con ki con ki con, rwodi ma i lobo Acholi-ni onongo ker acel acel timo ticce gidore ki kit ma cere giwaco kwede. I yo nge Muno gubino, muno ma obino i lobo Acholi kany muni maraco ma gubino me kwanyo Acholi me cwalone me cito ka tiyo ticgi tic luroni tic opii ma rwodi mukene gubedo ka cato lutino Acholi me ngolo pii me cito loka. Oweko muni eno-nu gubino omiyo jami mukene i lobo Acholi kany guweko bene kodi ticgi tye wa i lobo Acholi ka obedo cawa-ni i kom rwodi kit ma Rwot myero gurukke kwede jami mukene ma kombeddi wan rwodi dong waketo calo jami ma pigi tego ma muno eno-nu guweko botwa en aye tiko ma oa ki i lobo Caina. Oweko rwodi kombeddi ka dong inyomo anyira ma ka megwa wan waneno jamine calo gin ma pire tek tutwal ci dong wan wadum iwinyo dong ni wamito tiko cina. Tiko cina en aye tiko Caina ogulgi eni-ni meno en aye ruk ma muni gubino kwede kimiyo mere en mola-ni in dong ikwanyo opii mogo aryo adek wek aa apwoyo mina malo acit ki magi ci oweko gubino ki yogi me ribo rwodi ki kit cikgi ma gin aye omoko lacen jo-nu gukato rwodi dok gukubbe akuba Patis mapatpat gubino i lobo kany i lobo Acholi kwa UPC, kwa DP, kwa anga-gi oweko i kare ma yero laloyo maber obedo tye kin Adongo Pilipo gin ki Rwot Awec gubedo ka cung i te pati. Pati tye ki cikgi gin ma oweko kibedo ka cimo bene lutela wibye mukene lutela rwodi me counties kibedo ka cimogi ma gin bene bedo i kancil pa rwodi yero lawic eni-ni obedo ma lukke ki kit ma pati gin oyubo kwede wek rwodi gubin kacel. Lacen lacen tela obedo ka lokke i lobo i Uganda kany ma oweko adwogine obedo i kom rwodi. Ludito lobo mukene ma gubino pe gimito winyo bene pi lok pa rwodi oweko lok pa rwodi kong dong olingo ata. Lacen lacen ladit lobo Yoweri Museveni ma kombeddi tye-ni obino odwogo tekwaro. Man edwoko kakanya pe dok ni pati, pe dok muno mene, pe dok gamente me Uganda. Rwodi kikome aye dong myero gubed piny me coyo cik ma doro ker kwaro Acholi macalo dul. I kit dul mo keken cik tye ma doro kite kiyero kwede ki won kom, won kom bedo pi kare ma rom mene, angagi ma doro lok me lim, angagi ma doro lok me rwec. Ma man-ni wa i cawa-ni pe otimme ento obedo ma lok-ni dong otimme. I kare ma can atye i tela pe otimme. Pe otimme ki tyen lok ango? Acana me bedo piny me coyo cik i kare ma cana me acel kwone orwenyo, acana me acel ocako tic, ocako tic maber, coyo cik bene ocakke. Ma an amito aya kopi, draft me cik ma rwodi madongo ma polle komgi peke. Gu drafting ma lukke ki kit onongo Acholi gubed kwede. Ka can amito ni aya jami ma okane ma pe myero aya ayaro woko. Acana dong obino me kel olo me bino wek erib rwodi, acana dong obuto woko ni aa rwodi calo rwot lugaigi rwot latyetgi gubedo ka yelle ni acana wek iti ticce ni aa kong obed piny pud rac kony pud tye kong wek obedi. Kare acana lapiny apiny i kare en ma piny rac mwaka alip aryo ki angwen-ni acana olwite ki lutim biacara mogo me cito ka coyo nying Acholi-ko macalo dul ma ka megi ma gin aye bedo ki share ento kitiyo ki nying ni Ker Kwar Acholi. Gamente madit me Uganda dong ngeyo ni kit ma can ocoyo kwede ni kit Acholi dong oyeng kwede eni nyo rwodi dong oyeng kwede eno. Oweko wun macalo Acholi wuwiny ki i doge ni ginu mo keken wa i cawa-ni ma gamente cwalo pi Acholi nyo cwalo pi rwodi donyo i te kibega pa Acana en pire kene ki dul moni. Ki bene rwodi lutim biacara ma i kare mukato angec wun wubedo ka winyo nyinggi. Ka ngat apyem ci kicito inen kit ma gazet tye kwede. Oweko i kare mada rwodi gubedo ki ngeng mada. Pe o revealing bot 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 rwodi cing mo ma rwodi bene guketo macalo tender list ni wan omoko ni registration ocito otimme kiti gazet otimme kiti peke. Oweko i ngec pa gamente madit me Uganda wun Acholi wuwiny maleng. Wan ki kany ki i lobo Acholi waryedde ni an bene arwot, anga bene rwot ka ngagi ento i ngec ma can ocwalo bot gamente ni en aye tye king me Acholi. Pe dok bene ni paramount ba. Acana i rwom ma ka mege en tye king pa Acholi. King pa Acholi-ni rwodi mukene ma onongo myero en guwac ni i Acholi wan watye ki rwodi mapat pat i rwom ma ka mege-ni dok rwomme-ni bene kiyero ayera acana pe dong okate ki loko acana dong ocoyo rwodi mukene calo luwange ma tye i cere mapat pat ma nyutti pa ayera keken en aye dong gin tye ki king i lobo Acholi kany jami weng a ki bot payira ma oweko ki gum marac lupayira mukene bene dong gingeyo kit-tu. An aneno comments pa latin mo ma en waco ni gin lupayira kadi ka rwodi gibaki gin lupayira kombeddi gin pud gitye steady. Aneno comments eno nu oweko kombeddi gamente madit me Uganda pe ngeyo rwot mo in rwot mo kono icit do ni in i rwot ci ipenyo ni in i rwot acana? Oweko kingeyo rwodi mukene ni kit ma en ocoyo kwede ki leb mono ocoyo ni Council of Elders ma bene tye i buk mukene ma wun wutye kwede kenyo ka mukene inongo kijungi ni Council of Chief ento polle bot gamente tye mere ni Council of Elders kadi naka lok acene mo ma dano woro ni oo kwan million adi kwan nga gini bino i te kibega pa acana yaka acana aye dong kobo kit ma en ineno kwede kit ma myero guo kwede bot rwodi ipe ki accountability wun rwodi mukene ni gamente madit me Uganda pe ngeyowu rwodi mukene giniang ni oo gamente oyubo ot oyubiwa ot ka nga gini meno gin ma pe oa ki i gajet yub ma pe oa ma omokke ki i palament meno yub ma lucung i wi bye i te prime minister okate kwede ni olo kidwok dano gang kidwok ludito gang ci nongo dong ki kuca nongo dong ineno o i cere mo ni ladit ma romo dwoko dano gang macalo rwot tye meno i opic pa prime minister ma pe i gajet oweko kombeddi amito adwogi i kom lok ma tye. Weko acana bedo calo peko ma kobedo Acholi tye ka wok ki iye-ni en pe neno calo pekone. Wun Acholi myero wuwiny lokka-ni. Wun pe wungeyo acana maber. Acana ma ineno ni tye laiye abicel i kom acel-li. Mung ma pi Acholi ma cana tye kwede ma tye colo ni cucucucucuc jami madongo maraco ma cana ngeyo pire kene ma naka min ode ki kakane pe ngeyo tye. Ma ka en pyem ci wabiyarone. Abiyarone, an angeyo. Meno mung me acel ma cana tye kwede ni kwone pire kene. Mung me aryo acana ma cana tye kwede pi aculi en aye mung ma cana oloro woko i kin en ki lupacone. Mung mukene tye ma nongo acana tye kwede. ki dul mo ma en tiyo kwede ni en pud etye lawi rwodi ki rwodi mukene. Ento jo ma kudi gitiyo ka cana kit ma pud en lwonge ni en etye lawi rwodi-ni myero wunge wun wutiyo kene tye jami mapol ma wun pe wungeyo ento cana ngeyo bene wun pe wubingeyo matwal-li. Ki dong mung mukene tye ma acana tye kwede en ki lutim biacara mukene madongo i lobo Acholi kany ma ginongo lonyogi ki i koko ki pig wang Acholi ki can pa Acholi. Lutino Acholi mukene tye i lobo Acholi kany ma gitiyo ki acana ma naka rwodi bene pe ngeyo kun kitiyo ki nying Acholi macalo ker kwaro ka lutim biacara-ni gin tye iye pe abwolowu. Ki dong ngec ma cana tye kwede ki rwodi, ki dong ngec mukene ma cana dong miyo bot Acholi. Ngec ma cana miyo bot Acholi pat ki ngec ki mung ma cana tye kwede i kwone ma pire, ki dong ngec ma cana tye kwede ki lutino Acholi mukene i kom jami ma tye i lobo Acholi kany, kwa ineno yen ma i lobo Acholi, kwa lonyo me te ngom, kwa ngom, kwa jami mapol ata-ni. Wun Acholi pe wungeyo, ci oweko an awaco ni peko pa Acholi en aye acana. Ci oweko yub mo ni ma wun Acholi awaco ni kwa yub me roc gire yub me kwero deyo pa Acholi ka nga gini meno pe yub pa Acholi eno meno yub me biacara. Ka kiwecciwu ni wuwek gin moni kubedi wun wuride calo ngwec cet. Ci ngat mo ocito ci pe gukoki. Ci atamo ni adok i lok ma an awinyo Acana obedo ka lokone, peko ka Acana ba, cobone onongo oyot calo lok calo con acel. Ento gin ma Acana myero kungeyo maber ka ka ada en moko en aye ka en pud timme ni etye ka neno peko ci bor wange kudde ni peko mo pe. Aa rwode aryo adi moni ka nga gini? Wun macalo Acholi ngeyo ni Acana kudi dong onongo yone wek en ebed agonya en aye me poko lukaka ma gin tye ki ker. Pien kit iwinyo an awaco kwede kit ma gazet tye kwede rwot mo ma gamente ngeyo peke weko Acana loko rwot calo late bongone ka ocito ka mo ni ma onongo ni in pe iwinyo lokke kwanyo dano mo ni en aye rwot-ti cwalo kuca. Ka ocito i cere mo ni ci in pe icung kwede nyo in pe irwot inekane, kwanyo omin rwot mo ni royo bote, cwalo cente kunnu wek lutela me ker nyo lukaka ma doro ker-ni wigi gubed ka yokke. Man acakki me poko acholi eno gin ma Acana tye ka timone eno. Acana pe ki twero me moko rwot mo ni ngat onyo kwa rwot owire rwotta pe owire. Ka lok me wir onyo lok me ker anga ma kwiya ni Acana pe rwot? Mito kiwac Acholi wang adi Acana rwot-ti? I kare ma kitimo gin mo macalo wir, ludito gubedo piny ni kiwir wir kit man, pingo Acana okwero wir moni ma moko ni koni dong en aye Rwot kikome-ni? Pingo okwero kwere i nyim ludito pingo? Wek awaco ni Rwot pa Acana-ni meno Rwot me Movit, pe Rwot mo. Kong Rwot mo otitta kit ma kiwiro kwede ki Rwot, yone ducu kore ki kore. Man en aye olo gin an atamo ni myero awac eno, i Acholi kany rwodi pe kato pyeraryo ki wiye ma guwire kong wire kikome. Rwodi mukene nongo ni gutimo ati ki leb ni gutimo koncert ma dul mo gibino macalo akod ni wan wamito ni itimiwa gin mo ma bedo calo wir kimini alip miya aryo ki kanyi in dong ibino kwede itimo gin mo ni an awire agamo ciling alip miya aryo ki pyerabic imiyi kanyi ni in iwire nongo lukaka ma myero guti ticgi bene pe gungeyo ci dong rwodi nongo kombeddi gicono ni gin iwire. Rwodi mukene tye ma kigeyo moo ageya i komgi rwodi ma guwire i kom wir pa Acholi kikome i kom wir me tekwaro ka kiwaco ni kiloki i lobo Acholi kany woko weng pe kato pyeraryo wiye abic man kom lok ada man aloko eno ci man en aye gin ma an atamo ni myero an adok i kom lok ma Cana owaco eno ka Cana bimedde ci abiyaro gin ma en tamo ni onongo an pe angeyo. Ci abiketone bene i wang screen dano gunen. An apwoyo tutwal.